You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Be like the cliff against which the waves continually break, but it stands firm and tames the fury of the water around it. You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Что там, jigitler, bárshege assalawma áleykum, salamatlar ma? Qalaysızlar? Qızlarına рыба. Oybay, oybay. Tak. Если búgin, qánekey, jigitler, házir laykqa qarap, jigitler, barlıǵı da laykqa qaraydı báribir de. Qalay da sizler házir aktiv jarıtıp taslasańızlar, сразу, если сразу 100 laykti urıp taslasańızlar, qansha desem, azǵantay házir men kiremen degenshe, ekinshi akkauntım jalayman degenshe, bilesizler ǵoy, qansha waqıt ketetinin. 06, 100 layk urıp taslasańızlar, ol easy sizlerge, ol hámmeńiz birikseńizler. Házir yarım túnde qansha aktiv bolıwıńızǵa qarap, túni menen basamız. Ana bes matchtaǵı 50 000 somnan oyın bar ǵoy. Сразу jibere beremiz. Если bunday kóp 100 laykti ura almasaq, jigitler, 100 laykti ura almasaq, erteńge qaladı, короче. Túsindik qoy, jigitler, aktivińizge qaraydı. Negizi aktivińizdi bilemen, saat просто 12 yarımnan ótip ketti. Bolmasa, ápiwayı prag jiberemiz. Tayarlanıp, tayarlanıp alasız erteńge shekem. Ana uyıqlap qalǵanlar uyıqlaydı ǵoy. Al sizler bolsa ámeliy oyınlardı kúsheytesiz. Kompyuterde masqara túsinip qoyatınlar bar ma, jigitler? Maǵan, в общем, помощь kerek. Sonıń ushın men kompyuterimdi ashıp jiberip atqanım ushın keshigip qaldım. Ma, keshigip qaldım emes. Strim atıp jiberdi, и потом dúńkige túsip qaldıq ǵoy bizler. Jigitler, odan keyin qashan bolsa hám, именно sol matchta utıp ketseńiz ne, если что, если что, sol matchta utıp ketseńizler, mına kanalǵa aǵza bolmasańızlar, túk te esap berilmeydi, jigitler. Mına kanalǵa kirip aǵza bolıp ketiń. Boladı ma? Mına kanalǵa kirip aǵza bolıp ketiń. Boldı. Sizlerden sol. Именно kelip, meniń prizim qayda deysizler ǵoy, jigitler. Eń kóp kill qılǵan oyınshıǵa beriledi, именно hár bes matchtan. Qamır ushına pátir deydi ǵoy, jigitler. Именно sonday zat mınaw. Házir ekinshi kameraǵa qoyayın. Qáne kóreyin, qay strim, если óship qalsa, sonıń menen tawısamız. Óship qalmasa, до утра, jigitler. Kettik. Usı jerde bar aǵayinler 100 laykqa jetkizse, давно 500 layktan jıynawǵa boladı degen zat, jigitler. Kettik, kettik сразу. Usı jerde turǵan aǵayinler, давайте, shaqıramız. Yaǵnıy kanalǵa komandalasıńızǵa aytıp qoyıń, klanıńızdıń balalarına. Именно ana klanǵa aǵza bolmasańızlar, jigitler. Áne, QR Esport degen kanalǵa aǵza bolmasańızlar, utqan prizińiz berilmeydi báribir. Sonıń ushın обязательно basıp qoyıńlar. Odan keyin arqayın qatnasa beriń. Смело. Basqa hesh qanday shárt joq. Kirip úlgerseńiz boldı. Al, házir bolsa смело kirip úlgerip alasızlar, jigitler. Просто oyın, bolmasa ne desem boladı. Házir 16 layk bar. Именно priz házirden baslanıwı, sebebi keshigip qalǵanbız. 100 laykqa qaraydı. 100 layk qıyın emes. 100 layk qılıwǵa boladı, jigitler, просто tınısh otırıp qalıp, yarım túnde. По кайфу, ház etip, ózimizdiń jigitler menen basqanım jaqsı dep oylayman, biraq именно strim atıp jibermey shıdap bergenshe. Jigitler, kompyuter слабый emes, kompyuter, в общем, masqara kúshli. Statistikalar нормальный, hár jaqlama нормальный jıynalǵan. Просто bir jerde ошибка berip turıptı, sonı taba almayappan. Bolmasa ushamız, jigitler, bilesizler ǵoy, keshegidey aktiv hár kúni boladı. Búgin bizler просто так 12:30 ashıp turmız, buǵana. Kettik, 22 layk, до конца basıp turıń, men ekinshi ekrandı qosaman, soǵan shekem сразу kete beremiz. Qashan 100 layk boladı, sodan baslap birinshi prizovıy oyınlarımız baslanadı. Kelistik qoy, jigitler. Taǵı bir márte aytaman. Именно mına kanalǵa aǵza bolmasańızlar, priz berilmeydi, jigitler. Solo qılayıq, solo ne isteysizler? Otryad boladı, jigitler. Ana postta именно kórsetildi ǵoy, mınanday, mınanday boladı dep. Mınanday súwrette kórsetilgendey, bes match izbe-izlikte sonday. Birinshi match qanday edi, kórip bileyin. Umıtıp qaldım da. Birinshi match Erangel, просто Erangel. Ekinshi match Miramar, kádimgi. Úshinshi match Erangel boladı. Ivent boladı. Iventke túsip kóp kill qıla alasızlar. Ózimizdiń qaraqalpaqlar oynaydı barlıǵı. Shetten hesh qanday komanda kiritilmeydi. Tórtinshi karta bolsa Sanuk boladı. Qashan bolsa hám sanap baramız. И besinshi karta ivent boladı, Erangel. Bul tek qarapayım Qarekeń klanınıń atınan ótkizip atırǵan prizovoylar bolǵanı. Ayaq astınan onday turnir, onday prizovoylar kóp, jigitler. Tak. 28 ba? Davay, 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 jigitler. Yarım túnde aqsha utıp alıw, qurdan qurǵa. Ózimiz utpasaq, bir aǵayinimiz, jigitler. Bir-birimizdi qollaw, bir dana laykqa baylanıslı bolǵanı. Basqa heshteńe emes, jigitler. Kommentariy jazsańızlar hám rekke shıǵamız. Priz, priz nege joq, qadıraslar? Данный момент, именно házir 12 ashqannan keyin shárt sizlerge, jigitler, bul ushın birigip tursın. 100 layk. Házir 100 layk qılıp taslasańızlar, prizovoy házir yarım túnde baslanıp ketedi. Men keshegi, jigitler, men именно men ózimniń keshegi eki matchqa qoyılǵan, ol meniń atımnan, durıs pa? Meniń atımnan degende, onıń eki balanıń aqshası berilgen joq ele konkretno. Hesh zattan jasırmayman, jasıratınday zatım joq, jigitler. Barlıǵı ashıqsha bizde. Sebebi nege? Men donatta túsken aqsham kartama túspey atırıptı. Házir yarım túnde túsedi. Sebebi 24 saat точный bolǵan gezde ózbekskiy donattaǵı aqshalar shıǵadı maǵan. Aldındaǵı aqshalar barlıǵı. И awısqan aqsha jáne prizovoyǵa qoyıp jiberemen. Sonıń ushın tayın otırıla berińler. И búgindegi aqsha, ol bólek aqsha. И mına qarapayım Qarekeń organizatorlarınıń ózimizdiń balalar, Shayx, Azrail degen balalar qollap otırıptı. Eki bala birigip. Bes dana ARP. Iya, somda ǵoy, jigitler. 50 000 somnan каждый match. Sebebi házirgi waqıtta aqsha kerek ǵoy kóp adamǵa. Top 1-ge me priz? Top 1-ge emes, top 1 bolmay-aq qoyıń, jigitler. 25-orın alsańızlar hám qızıq emes. Kóp kill qılǵanǵa. Ol prizovoy qashan baslanadı? 100 layk bolǵan gezde baslanadı, jigitler. Именно búgindegisi solay. Gaz, gaz, jigitler, по кайфу oynay beremiz al. Ayttım ǵoy, ne? Drakan, brat, shártlerdi orınladım, ne qılamız? Ne deydi? Brat, shártlerdi orınladım, men ne? Orınladım, ne qılamız? Basqa is qılmasız, oyın oynaysız ǵoy. Bir ǵana shárt, jańaǵı kanalǵa aǵza bolıp qoyasız, aǵza bolıp qoydı kópshilik. Raxmet. Так. Sol qarapayım Qarekeń klanına aǵza bolıp qoyıńlar kanalǵa, jigitler. Именно sol jerge jaqsı oyın kórsetseńizler, именно ózim qarap otıraman. Ózbekstan turnirlerine qatnassańızlar, в общем, masqara turnir bolsa, strim qılıp beriwim múmkin. Bolmasa men ózimizdiń qaraqalpaqlar menen júrip, prakta strimit etkenim jaqsı. Sebebi bizlerdiń praktıń dárejesi Ózbekstan turnirlerinen ádewir kúshlirek. Oǵan men kórip kelip, сразу kerek emes dep jiberdim. Eń kóp kill qılǵan, jigitler, eń kóp kill qılǵan bir dana игрок. Bolmasa, mınanday qılamız. Если Eki igrok 10 kill, 10 killdan qalıp qalsa, sol ekewin TDM bastıramız. Jigitler. Kelistik pe? Qarap otıramız. В общем, shou boladı, короче. Házir 38 layk pa? Men intriganı erteń alıp qoyǵandı jaqsı kórip turman. Что-то, ne? Donatı 500 somǵa túsirip, onıń dım ilajı joq. Mına jaq shimishke 500 somǵa ne kerek? Shırman endi. Donat etiwiń shárt emes, jigitler. Нормально. Al, a tak men boldım. Kettik, prag oynayıq. Jigitler, házirgi matchta prag, ulıwma hesh qanday priz joq. Sebebi 100 layk bolǵan joq. Óz qálewimiz benen májbúriy erteńge qalıp turıptı da oyınlar. Если házir 100 layktan ótip ketse bar ǵoy, házir yarım túnde bir-eki match bolsa hám úlgergenimizge qarap oynap jiberemiz. Чё там, kelistik pe? Ну, нормально. 39 dana layk, raxmet. Keledi eki shırpı. Eki shırpı kele ma? Ебать, dánesi ma ishindegi? Tak. Tama, tama, kóp bolar. Вообще, jigitler. Dım kelistire berme. Ol ısırapshılıqqa kirmeydi ol. Ondayǵa tartıp tursız ba, ya? Eba. Чё там, стрим negizi? Bılay qarap otırsańızlar, qatıp otqan joq pa? Нормальный ma, jigitler? Tún yarımında 100 adam kirmeydi ǵoy YouTubeqa, brat, 50 layk bolsa ashıp turıń da. 50 layk bolǵanda, birew aqsha shıǵarıp otırıptı, máselen, 50 000 somnan bes matchqa, ol bir kúnlik strimdi shou qılıp, Qaraqalpaqstan balalardıń bárin quwantajaq. Yarım túnde ol просто ózlerimiz uyıqlamaǵanlar házir oynaǵanımız jaqsı. Если aktiv bolıp, 100 layk urıp taslasańızlar házir. Házir yarım túnde bir-eki match bolsa hám, kitte úzip alıp, házir oynatıp jiberemiz. Jigitler. Если 100 layk urıp taslasańızlar bar ǵoy, в общем, masqara. Mına strimdi 300 layk penen shıǵa alamız. Juwap, jigitler. Если 100 layk urıp taslasańızlar, в общем, до конца ketedi. Просто tek házirgi nerdegi jigitler, nerde aǵayinlerimiz ózimizdiń birige alam eken dep qarap otırıppan, jigitler. Keshegi dep bir qutıramız. 440 layk boldı ma? Sonday. Bolmasa, обычный oyın oynay bereyik. Klandaǵılarıńızdı shaqırıp kóriń qáne, если uyıqlamaǵan bolsa. Yarım túnde до утра jiberip jibereyik, ya? Endi strim atıp júrmegen shıǵar. Strim atıp jibergennen keyin bolmasa, baǵana ashtıq qoy strim, нормальный qılıp. Sonsha grafikalardı tayarlaw ańsat bolıp atqan joq, jigitler. Sizler ushın ház etip oynasın, Qaraqalpaqstannıń kibersportı dárejesin kótereyik dep háreket etip atırmız. Bilbas, strimleriń nege óship qalıp atır? Neshede bir, neshe bir márte seniń layk jıynalıp boldı degendey. Короче, layk endi jıynalıp boldı degen gezde strim óship qala beredi. Конкретно, eba. Ol sizler eshkap qarap otırıp tur. Ебать, sonsha basıp joq qoy deysiz. Men mıyaqta otırıp kótim ashıp ketedi, jigitler. В общем. Ras, jigitler. Jılaǵıń kelip ketedi, bar ǵoy, maǵan strim óship qalsa bar ǵoy. Onsha statistika, ебать, deymen ǵoy. Qazaqstan ba, Qırǵızstan ba, Ózbekstan ba, любой streamerdiń izine jete alıwǵa boladı, jigitler. Negizi. Kettik, házirge простой match, ya? Onda kelistik pe? Házirge простой match jibere beremiz ba, jigitler? Ya, 100 layk uramız ba? Чё там? Hámmemiz, давайте, layk, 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 layk dep jazayıq chatqa. И qalǵanlar hám sonı oqıp, layk basıp keter. Layktı umıtpań dep pa, ózimizge поддержка, давайте, birigeyik qáne, birigeyik, birigeyik deymiz ba, Qaraqalpaqstan deymiz ba, chattı toltırayıq, jigitler. Hámmemiz bir dawıstan. А так men barlıǵın jalǵap qoyıppan, jigitler, mınday. Qarań. Men tayın turıppan, jigitler. Men tayın turman. Házir 50 000 somdı oynatıp jiberemiz. Eń kóp kill qılǵan yarım túnde kim eken? Kim az etip aqshalı bolıp qaladı eken? Onıń izinen ekinshi RP-ǵa úyrenip qalǵanbız ǵoy. Búgingisi RP emes, 50 000 somnan, jigitler. Búgin ba, или búgin bolmay qala ma, bilmeymen ǵoy. Go, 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 go. Простой матч pa? Munno PUBG. Простой матч deydi. Like, go. Aqsha utqısı kelip tur mına Iskanıń. Yaqshı, go. Xosh, birge oynaymız. Dayındal. 256 kettik. Jigitler, rası da, 50 000 somnan, 50 000 somnan degen me, ana jerde bes match bolıp atqan. Bes match dizbegi. Bizler hám oynatqımız kelip turıptı. Baǵana ashtıq нормально. В общем, ha, дух, sonsha tayarlanıp, ебать, qutıramız degen jerde стрим óship qalǵanına kúyip kettim ǵoy. Boldı, ayta bermekshi. Komp tur, слабый dep júr. Komp tur degen masqara, jigitler, mına jaqta kórip turıpsız, statistika qarań. 89, 90, ámelde. Чёткий bolıp tur. Ну, ayaq astınan óship qalıp otırıptı. Kompyuterde нормальный túsinip qoyatınlar bolsa, aytıńızshı, jigitler, tanıslarıńız bolsa, maǵan xabarlasıńızsa, tiyin kerek bolsa, tiyin beremiz, jigitler. Qansha tiyin kerek bolsa hám. Aqshası joq, aqshası. Qansha aqsha tólew kerek bolsa, если стоит bolıp, нормальный ózine juwap bere alatın kompyutershińiz bolsa, kompyuter ustası, aqshasın beremiz. Arqayın, смело xabarlasa bersin. Aqshadan qıynap turǵan joqpız, jigitler, просто так túsinbey atırman, nege ekenin. Kúni menen kompyutershikke oynap attım, jigitler. Onlayn mınanday birewdiń kompyuterine kirip ketip shıǵıwǵa boladı. Negedur isley almadım. Чё там, kim bar chatta qáne? Go, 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 layk, Qaraqalpaqstan, 48 layk. Jigitler, 100 layk jıynalmaydı, kórip tursız ba? Давайте, ózimizdiń praktı jibereyik, házir tez-tez qılamız. Waqıttı azǵantay qoyamın, ya? Tez-tez kirip ketemiz, boldı. Обычный prak, обычный oyın oynaymız. Aqshalı sıylıq. 100 layktan keyin. Bolmasa, erteń oynatıladı. Qashıp ketpeydi. Ústine qosılsa, qosıladı, jigitler, meniń. Qansha jıynadıń? В общем, masqara aqsham ketti, jigitler. Ásten jıynatıp keldim, bilesizler ǵoy, kompyuterdi qashan, naushnikti qashan alǵanımdı, mikrofondı qashan alǵanımdı. Именно biz benen birge júrgenlerdiń barlıǵı biledi, barlıǵı. Qashan ne alǵanımdı, ne alǵanımdı. Kettik. Men sizlerge waqıt jibergim kelip turǵan joq. Bos sóyley bergenmen. Ne qılısızlar men? Odan keyin, jigitler, aytayın. Mına kanalǵa aǵza bolmasańızlar, mına kanalǵa aǵza bolmasańızlar, bir de bir summa berilmeydi. Sonıń ushın házir kirip aǵza bolıp qoyıńlar. Boldı, sodan basqa hesh qanday shárt joq. Usı kanalǵa aǵza bolıp qoyıń. Ey, aǵayinlerińizge hám jiberiń. Usı kanalǵa aǵza bolıp qoydı. Именно qaysı matchta utqan bolsańız, sol matchtan aldın kirgensiz ba kanalǵa, aǵza bolǵansız ba, sol tekseriledi. Если sol waqıttan keyin aǵza bolıp qoyǵan bolsańız, ózińizshe, чувствую, ulıwma bir de bir summa berilmeydi. Sol ushın aǵayinlerińizge hám mına ssılkanı jiberip, если mına jaqta aqshalı oyınlar oynasaq degen, mına kanalǵa aǵza bolıp qoyıń deysiz, boldı. Házirde просто prak ózimizdiń Opa, kibirlikler menen. 342 93 30. Kettik. Prak. Prak, birinshi match. Erangel. Úshinshi match. Birinshi match. Erangel, AG. 342 93 30. 342 93 30. 30. Starttı azǵantay qoyamız, jigitler, á? 01. Yaq. 00 58. Mine. 50 laykta qadaldı ǵoy, jigitler. Laykta turǵan hesh nárse joq, jigitler. Layk degen erteń 1000 layk turamız, sonda. 12den ashıp turmız ǵoy. Hesh zat qayǵırmay, opıt alıw ushın ház etip oynap qoyayıq, qáne, kettik. Ya, bratan, strim úzilip qaldı ǵoy. Arı qatnasamız, qatnasamız. Raxmet. Kettik, kettik, 29 boyınsha. Yarım túnde ortalamalar ushın. Sóytip oyınlar. 142, 93, 30. Первоначальный контест, скорее всего, Assalawma áleykum, bárshe jigitler. Давайте kettik. Basıp, basıp, всё. Men waqıttı azǵantay qoydım, ya? Tak, birinshi match, Erangel, 142, 93, 30. Ha, ID parol bárin tasladım ǵoy, ya? Oy. 47. Mine. Video bir boyınsha jaqsı. Kettik. Viper ayırsın. 50 priz hesh qanday 100 layk bolmaǵansha berilmeydi. Bul просто по кайфу. Именно sol oyınshılar menen oynaysız ǵoy, jigitler. Kim menen oynaysız basqa? Shıqtı, bratan, karta. Bo'pti, давайте kettik, mine. Oynaysız ba? 3 kún boladı, qalay, bratan, alaman ba? 720 UC, 110 mıń som boladı. Kettik, qáne. Úshinshi slot bosat, 10-slot bosat bir. Kim o, bratan? Ne boldı? Shıqpa, kartal, bratan. Qalay 10-slot bosatıp beremen, azıraq otır ǵoy. Чё там, ne boldı? Óziń krugıń ashpa. Hesh kimge ketpedi maǵan. Ketip alayın dep qaldım ǵoy. Al bizde waqıt, jigitler, waqıttıń waqtı joq, waqıt bolıp qaldı. Ketip baslay bereyik. No, просто oyın, jigitler. 100 layk bolıw kerek edi, bolmadıq. Házirde 57 layk. No, boladı, 12,5, bunnan artıq kerek emes. Layk ushın emes qoy. Ózimizdiń házir oynap alsın, kerek jaǵarmız. Jasik, orın berse, iltimas, Jasik. Так, kettik, jigitler. Priz, házirge priz joq, jigitler. Priz erteń boladı, kókesi. Erteńge tayarlap jatamın dep. Turıp, turıp, turıp. Tak. Ornında. Mında. Priz maǵan qoyılǵan joq, jigitler, priz qoyılǵan joq. 100 layktan keyin dep edik. Bizde 12 arnaǵa keyin ashqannan keyin po kayfu bolǵan qutıraq. Yarım túnde ózimizdiń bar aǵayinler menen anıq ózimizdiń qollawshılar, yaǵnıy palawdıń ústindegi, awqattıń glavnıy ústindegi góshi boladı ǵoy. Mine ǵoy, sol bolǵan. Mazalı jer ǵoy bizdiń bala. Nice. Good legend. Mine. Erteńge tayarlanıp atırıptı bular. Jeke Asachik, PUBG, Bro, Fire Smoke, Ice Legend, Rapske, mına jaqta Turan Boys, Sanjar, Ulan, Devil, Kenzo. Al, PUBG, Asachik, mına jaqta Fire Smoke, Sanjar, Tony. Al. Beka. Deydi. ketipti. Legend. Ekewi eki túrli ketken, á, что-то. Á, bul mınanday ǵoy. Mına grafikası насыщенный qılıp qoyǵan ǵoy. Á, nede? Klassika qoyasıń, ekewi de чёткий boladı, mine. Mınaw nege mınanday onda? Á, otır. В общем, вот, grafika mında, jigitler. Á, qoyıp tur. Endi taǵı da. Taǵı da saya qosamız. Максимальный grafika. Legend. Красавчик. PUBG GK. Чувачки, вот так. Поверхность. Красавчик. Bismarck. Еба. 40. Brown Boys. Nege? Так. Красавчик. Oynaq, Doni. Красавчик. Saǵan jetip aldı, хорошо. GK hám de Turan Boys, Nurlan menen Devel baslap barıwda. Oppa. Jar, Doni. Oyın bar. Lobbiǵa jiberildi GK oyınshıları. Nomerler Turan Boys. Bul sostavına kirip alǵan. Júdá zor. Házir, короче. Чё там? Assalawma áleykum. Shoka, meni de shaqırsań, shaqır, ashsań, boldı, Shoka. Asham, shaqıram. Futbol. Aha. Joq. Barımdı berip atırman, jigitler. Ilaj bolsa, ya, stream bolatın. Qoldan kelgenshe sizler de qollap atsańızlar. Erteńgi waqtım jaramız búgin. kayflı islep atırǵan strim, jigitler. Itibar bermeńler, á, ishine. Shayıp atqan bolsam. Dux baǵana 9-dıń waqtında ketip qaldı, mende 8 be, 9 bolmay turıp ashtım ba? Masqara dux bar, jigitler, давайте búgin ayırıp taslayman, 1000 layk urıp taslaymız deytindey. Bizlerdiń balalardan ayırıp jiberedi dep. Ayırıp jiberetin emes, mennen boldı konkretno. 1000 layk ura alasızlar ǵoy, sizlerde áńgime joq, jigitler. Sizlerge isenem. Birewge itibar bermey, jigitler, hár qaysıńız ózińizge tiyisli qollańızda dushina basıp ketseńizler, quwanıp qalamız ǵoy. Ishine sózge itibar bermeńler. Tıń, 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 tıń etip layklardı basıp-basıp ketseńizler, kúndelikli prizovlar toqtamaydı. Men ǵoy tormozit etip toqtap qalıp atırǵan, ебать. Taǵı bola ma? Boladı, boladı. Nege bolmaydı eken? 15 komanda 37 boyınsha. A, prizovoy oyınlar baslanbaydı deydi, jigitler. Если prizovoy oyınlar, búgin 100 laykta baslanıw kerek edi. Что-то 100 layk лучше erteńge qalsın. Yarım túnde, ебать, keshe nege bizge aytıp oynap ketesiz degende, hámmege tem bolmay qaladı. Prizovoy oyın erteń boladı. Erteń, jigitler, taǵı mına shártti orınlamay ketiwińiz múmkin. Umıtıp ketipsiz ǵoy, eba, onday zat joq edi ǵoy dep júrmeń de. Házir onlayn otqanlar mına kanalǵa kirip, podpisatsiya basıp qoyıń. Boldı. Erteń, если чё, 50 000 somnan oyın boladı hár matchta. Если чё, utıp ketseńizler, bilmey qalıp. И sonday oyınlar hám usı jaqta birinshi bolıp ID parol hám usı jaqta saladı. Jigitler. Sol jaqtan kiriw imkaniyatı hám joqarı. Hám de utıp ketseńiz, если mına kanalǵa sol taslaǵan ssılkama aǵza bolmaǵan bolsańızlar, priz berilmeydi, jigitler. Yaq, erip bola jigitler. Házirgi oyın, prosto oyın. Test ǵoy, test. Strim. Bakın. Da. Respekt! Eba, Turan Boys pen. Bir-birine mas komandalarǵa. Doniya. Tak. Aha, Nurlan, mine juwap qaytardı, kóp uzamay. Respekt oyınshıları. Ha, jigitler, odan keyin endigi háptege Qazaqstan menen turnir bar. Formaǵa kirmeseńiz bolmaydı. Jigitler, Qazaqstan menen 16 komanda shıǵarıwımız kerek, Qaraqalpaqstannan. 2-3 millionlıq turnir boladı, короче, jigitler. Qazaqstannıń aqshası menen 100 000 teńge ma, sonday. В общем, qansha boladı? 2,5 million bola ma, jigitler? Sonday turnirdegi aqsha, utıw, utılıw mańızlı emes. Ózimizdiń Qaraqalpaqstanda birlik bar eken, главный, kórsetiw. Birlik bar ǵoy, sol jaqqa da barıp kórsetiwimiz kerek, jigitler, hesh kimge itibar bermey. Bir-birimizdi qollap degende, ya. Qaraqalpaqstan hám de Qazaqstan boladı. Jigitler. Bilesizler, Qazaqstanda qanday, kim bar eken? Qanday kommentatorlar bar eken? Qalay da birew menen kommentatorlıq qılıp otıramız. Bizlerdiń de dárejemiz joqarı ǵoy, jigitler. Sizler qollap otırsańızlar. В общем, statistikanı ayırıp jiberemiz, короче. Qorajokta чисто Turan Boys juwap qaytara aldı, bir oyınshısınan сразу ayırılǵan bolsa hám, kóp uzamay juwap qaytarıp qoydı ǵoy. Onday qarap. Tamam. Baka mınaw. Sol ushın formaǵa kirińler, jigitler. Forma. Toqtamań. Oynay beriń, oynay beriń, oynay beriń. Prag joq bolsa, pablik oynań. Biz strim ashtıq pa, сразу keliń. Qollań bir-birińizdi. Birinshiden, Qazaqstan bizde qarsılasımız boladı. Qaraqalpaqstannıń kúshin kórsetemiz. Vizovtı bizler emes, ózleri ayttı, jigitler. A tak, bizler tayın dep juwap berdim. Tayınbız ba? Durıs qıldım ba? Negizi tayınbız ǵoy, jigitler, a? 12 komanda, 28 oyınshı. Turan Boys. Formanı sıyaqlı, молодец. PSS Madar, Aura. Oyınshılarımız qasınan keldi. Ketip keldi, ketip keldi. Bravo. Bravo, Madara. Sasuke. Aura. Nurlan, Sanchi Artur Doni. Atıńız kim? Atım Rid ba? Go, go, qırılıp. Boldı, a tak sizler tayın bolsańızlar, men awzıma kelgenin aytıp, pańǵılday beremen, jigitler. Sizler barsızlar ǵoy. Sizler qollamaysızlar ma? Lan, Sanjar, Doniya. Oy, sóylesiwdi xatlama, jigitler. Любой mámleketpen kelise alamın. Indiya bolsın, basqa mámleket bolsın, Tailand bolsın, Qıtay bolsın, sóylesip kete beremiz, jigitler. Onday talant jetedi. Islesiw kerek bolsa, sóylesiw kerek bolsa, maǵan qoyıp berseńizler, qollawda, qollap otırsańızlar boldı, jigitler. Bir dana layktı basıp, qollap, jaqsı sózin aytıp ketseńiz boldı. Qalǵanı durıs. Doniya. Al, mına jerde Madar baslap qaldı. Al, Sanjar ne isteydi? Sanjar. Madar. Killdi aldı júrgen, killde komandasın. Joldaslarınan aldı júrgen. Aldıda, sál bolsa hám aldıda júrgen Sasuke. FF degen, ya. Jámi 8 kill qoyǵan bul komanda. Bar degen júrse, 100 saldırıp jatırman. Yarım túnde 100 saldırıp jatırsań ba? Prizovoy, yaq, prizovoy emes, prizovoy erteń. Jigitler, taǵı bir márte aytaman. Mına kanalǵa обязательно aǵza bolıp qoyıń. Ya? Sebebi prizovoy, usı kanalǵa aǵza bolmasańız bermeydi. Erteń boladı prizovoy. 50 000 somnan prizovoy oyınlar seriyası. Búgin ayttım ǵoy, qulayıq dep edim, 100 layk urmadıńlar ǵoy, 77 qoyıp qoydı áne. Jigitler, ana kanalǵa aǵza bolıp qoymasańızlar, erteń utıp alasızlar ǵoy, na всякий случай. Bul jerde qızıq emes, ne top nesheni alǵanıńız. Eń kóp kill qılǵan oyınshı. Jigitler, iventte boladı, Sanukta boladı degende. Kim? Joqa, чё там? Ele kútip otırsıń ba? Молодец. Toǵız komanda, 20 oyınshı. Kim bar mende? Max degen oyınshılar bar eken. Qanday? Jaqınnan tanısıp kóreyik pa? Házir salıstıramız. Uzbekistan, deputat, Firemuz, Max Godzilla. Yaǵnıy, ózbekstanlıq Jeki Chanlar. Talpası bolıp tur ǵoy, ya? Max, deputat, Uzbekistan, Firemuz, Godzilla, Max degen oyınshılar. В общем, mine ǵoy, короче, olar. DBS uslap alǵan ещё. AKM. UMP. Sanjar bar. Suwda júzip júr ma? Qalay? A, otırıptı, jayǵasıp alǵan. Beka. 4-nomerli komanda oyınshısı. Bul jerde onıń qasına Vision oyınshıları, yaǵnıy 12-nomerli komanda. Áste-aqırın jaqınlasıp kelip atırıptı. Al, Sanjardıń qasında shayqasıp otırıptı. Sanjar tekserip qara. Ama, qarap bar eken. AK tınısh kóriner ma? Qaraydı. Eki jaqta shayqasıp, короче, jigitler, Sanjar. Qarapayım bar eken, yaǵnıy 13-nomerli komanda kútiwde, 18-shi, ya. 12-nomerli komanda bolsa, bul 14-nomerli komandanı, yaǵnıy BK-nı kútiwde, Rayzan. Что там, jigitler? Давайте kettik. Boldı, boldı, bratan. Assalawma áleykum, salamatsız ba? Yaqshı, sala ber. Házir. Давай. Yaq, yaq, islegen joq. Házir islese, salıp jiberemen. Vau. Kettik, qáne. krısham ketip atır. Eski motocikl. Arrival. Наличие. Бэха. Turdı. Taǵı. Mına jaqta Ózbekstan komandası, jigitler. Masqara bolıp kiyatır. Tórt kim aldı, tamsha. Aqaydı, Max Godzilla. Beka qaldı, 19-nomerda, hám de 12-nomerda Ryzen. Mına oyında, jigitler, biraq hesh qanday prizovoy oyın joq, prizovoy erteńge qaldırıldı. Óz qálewimizben májbúriy, jigitler. Bizler de qálemedik. Tırıs berip jiberiletin aqsha ol. Именно usı neniki. Organizaciya, QXRdıń organizaciyası atı. Даже QXRdıń lideri men bolsam hám, organizaciya ishindegi именно sponsorlar ushın bólek adamlar, jigitler. Qollap atqan adamlar bólek. Даже ayırım jerlerde men lider bolsam da, sózim ótpeydi. Sebebi, ne desem boladı, jaqsı mániste ǵoy. Birimiz bar, birlik bar bizde, qollaydı. Просто shawǵısı kelip atır da. Sizlerde? Yaǵnıy shaw bolǵanda eń kóp kill bolǵan boyınsha. Давайте kettik dedim. И soǵan ılayıqlı hár matchqa 20 somnan bes matchqa qoydım. И bizler plan dúzdik, bárin islep edik. Ну, strim atıp jiberdik. Kánti, jigitler, men de túsinip qoyaman, masqara. Просто onı túsinemen. Ну, что-то bir jerinde qátelik ketip otır, sonı naǵız kompyutershiler túsinedi de onı. Ryzen VK dep. Ya, BK dep, mısal, mına. Mına jerde 1-ge 3 shaması. Max oyınshıları, yaǵnıy Ózbekstan oyınshıları. Beka qarsı, Beka Xoxen. Assalawma áleykum. Ya, Paler. Ya, чё там, братан? Давай. Bilmeymen, agar yordam berseńiz aka. Qansha deseńiz, shuncha. Kete salsaq. Aha, eki nok. Qıyın boldı, ya. Deputat Ózbekstan, Boss, Godzilla, 5 kill jámi. Top 1. Maura, Vapor, BK, Nazarbaev. Nazarbaev. 5 kill, top 2-de. Frozen, Alijo, Admiral, Ryzen. Altı. Neshe? Osını turdı. 12 kill top 3-te. Jaqsı, Free Fire Last Team, 2 kill, Smith, Neighbor, 2, 0, 0. 2 kill, Sanjar, Nurlan, Donya. Altı. 10 kill top 6. Valer, Aman, 1 kill top 7. Qaraqalpaq, Haiznik, Dáwlet, Bayram, PUBG, 5 kill top 8. Tribuna, Aura, Sapuka, Madara. 8, 11 kill top 9. Alon, Frozen, 0, 0 top 10-da. Shahriyar, Elija, Beka, joq. 3 kill top 11. Asqarbay, 2 kill. Reza, Shıptop, Bratan, Kartal, 1 kill top 13. Rice, Shaw, Speed, Pisvak, Bounty. 5 kill top 14, Sabuk, Xan, 0 kill top 15. Heron, Sajar, Jasik, Qaraqalpaq, 1 kill top 16. Asachik, PUBG, UK oyınshılar, 0 kill top 17. Kayrosh, 0 kill top 18. Will, Artwin, Smoke, Ganza, 1 kill top 19. Makaka, Taylon, Ska, Iksanov, ta, GS, 0 kill top 20. Legend, Ice, Baka, 1 kill top 21. Percival hám de Qarol, 0 kill. Fade, Le Ninja, Sasuke, Kazak, No Kill, top 23, Sigma, Timur Bek, No Kill, top 24 shekilli. Deputat, Ózbekstan, Muz, yaǵnıy Ózbekstan igrokları bes killdan top bir. Sasuke eń kóp kill alǵan oyınshı. Alish eń jaqsı oyınshı. Ózbekstan eń aqırında, eń aqırı killdi alǵan oyınshı. Welcome, kettik endi. Bola ma taǵı? Bolıw kerek, awa. Gaz. Sizler tanısıńız bar ma, kompyuterdi basqaratın? Berińiz maǵan. Men ózim-aq baylanısayın, ózi jazbay-aq qoysın, ózim baylanısaman. Что там, поддержка, jigitler? Jigitler, kettik, kettik. Mına búgingi oyınlarda almay hesh qanday priz anaw mınaw joq, jigitler. Sebebi 100 layktan keyin dep edik. Bul top 1 ma, basqası ma, ne qılsańızlar hám priz joq. Ózimizdiń jigitshalar menen erteńgi oyınlarǵa tayarlıq. Если erteńge shekem, в общем, masqara. Búgin de, в общем, чувство qılıp, bári zatlarımdı nastroykalarda taǵı bir qoyıp shıqtım. Qılmaǵan zatım joq. Top 1 aldıq prizovıy oyın. Nima ya, bılayınsha bir. Tak, bılayınsha bir qoy, потом. Bul da, bul paktıń ózi hám, jigitler, ózbekstan túrklerden ádewir joqarı. Okey. Smelo, kúshli, e? Qollaw bar. Kettik al, onda ekinshi match, jigitler. Sebebi búgin prosto oyın. Давайте ivent jiberemiz, jigitler. Ózimizdiń balalar menen. Sebebi erteńgi matchlardıń ishinde ivent bar. Jigitler, ivent jibereyik. Prosto trenirovatsya etseń, búgingi priz joq, erteń bes matchtıń bári saqlanıp qaldı. Bir de birewinen qap qoyǵan joqsız. Erteń aytaman, jigitler, bárińizge. Qap qoymaysız hesh kim. Mında men ashtım. Erteń de usılay boladı. Erteń biraq, в общем, aktiv kúshli boladı, jigitler. Test bolǵan joq. Erteń ertelep baslayman, jigitler. Ertelep búgin de ashtım, barlıq zatlar tayarlap qoydım. Endi barlıq zatım tayın. Erteń tek 4-te ma, 5-te ma ashıp, jigitler. TDM turniri aldında bir tórt-bes bala reset ótip qoydı, aqshasın da taslap qoyıptı. И solardıń da, и qalǵan taǵı ústine toltırıp jiberip, TDM turnir ótkizip jibereyik pa? И mına 7-ge shekem ba, ya? 5-ten 7-ge shekem ba, 4-ten 7-ge shekem ba? Qalay qaraysızlar, jigitler? Qansha adam ótkenine qarap, erterek baslaymız. Saat 7-ge shekem tawısıp taslaytın bolıwımız kerek. TDM turnir qılıp, ya? И потом bizler, ne deymiz? Sóytip, mına 50 000 somlıq oyınlarımızdı baslap jiberemiz. И izinde 372 86 66. 372 86 66. Parol. Start. Neshe? 01 50. Kettik, kettik. Jáne bola ma? Boladı, boladı. Boladı, raxmet, boladı. Kete ber, arqayın. Ózbekstansań ba, Qaraqalpaqstan ba sen? Qaraqalpaqsha jiberip atırsań ǵoy, deputat. 5 minut kútip tur, brat. 5 minut deydi, 10 minut bar sizlerde arqayın ıqtıyarıńızda. Saat 01:50, soǵan qaramay, aktiv bolıp atqan jigitshalarǵa raxmet. Erteńge shekem usılay oynap, trenirovatsya etseńiz boladı. Mına ivent, jigitler. Men nege Miramar dep atır? Ivent Erangel qoyıp, Miramar degen qalay ketti? Miramar emes, Erangel ivent qoyıppan. You have power over. Tez-tez baslap jibereyik, jigitler, tez-tez tawıp qalsańızlar kete beremiz. Úyrenisip, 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 opıt alıp, killge oynaymız erteń, killge. Tez be? Búgin prosto oyınlar proba. Ket, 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 ket. Parol, parol bar, jigitler, постоянно bir boladı ǵoy. Kettik. Masqara, jigitler. Ебать, 53 adam. Men onı kútken joqpan, 53 adam ne isteymiz? Ебать. 54. Eba. Молодец. Молодец. Ayar berdińler. Что там, jigitler? Ket, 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 ket. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Keldim ǵoy, keldim. Давай, давай. Jigitler, búgin просто oyınlar ǵoy. Ну, biraq erteń ayawsız oyınlar boladı. Просто tek ID parol alıp kirip kete beretinler bolıwı ushın mına jaqta ID parol taslanadı, erteń 50 000 somlıq oyınlar. Mına kanalǵa aǵza bolıp qoyıń. Boldı. Hesh qanday shárt qosılmaydı. Bir sózimiz ǵoy, jigitler. Mına boladı deymiz be, boladı именно. Endi búgin strim qıla almadıq. Soń ana shou bolmaǵannan keyin ne keregi bar, onı qoymaǵannıń. Strim отчет bolǵan. Короче, mında. Eventke jaǵdayıńız ketpey. Event mındaǵı. Event qoydım. Mında, mına kanalǵa kirip, aǵza bolıp qoyıń, boldı. Basqa hesh qanday shárt joq, jigitler. Erteńgi oyınlarda kelip, смело shayqasa beretin bolasız. Это прекрасно. 62. Давайте. Waqıt qansha qoydıq? Waqıt. Janlıq alsın ba? Men saǵınǵan shıǵarsın, saǵınıp. A, ID parol, jigitler, ID parol joqarıda alıp ketti ǵoy. Ne bolıp ketti? Mına, jigitler, ID parol tawılmaydı bularǵa. Strimde ózińiz kórmey atqan shıǵar. Mınday. Prag ekinshi match, Miramar, 372 86 66. 100 layk pa? Eba. Ayırımlar. 01:50 waqıt boldı ǵoy, kettik pa? Go deńler, jigitler, go boladı. Baramız. Ózińiz. 68. Boldı, boldı. Yoq, oynay beriń. Hop. Jigitler, bárińiz bir emessiz be? Barıńız bir qaraqalpaq. Birew aytısıp, tóbelesip atsa, qoy deń. 01:51, 70 adam. Tak. Давайте, go ma? 77 adam. Ele hám kire almay atqanlar bar shıǵar dep otırǵanım ǵoy. Uyıqlap qalmadım, jigitler, hesh qanday. Qaydaǵı? Miramar emes, Miramar dep jazıp aldım, jigitler. Miramar emes. Erangel event. Go, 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 go. Kettik. Miramar emes, ana jerge Miramar dep aytıp otır ǵoy, jigitler. Men búgin shayıp atırman, itibar bermeń. Men bir de birewin shaqırǵan joqpan búgin. Mınanday turıp, druziyadan bir igroktı shaqırmadım. Mınanday, keliń, qosılıń, oynań. Mıyaqta oyın bolıp atırıptı dep birewin shaqırǵan joqpan. Barlıǵı ózimizdiń qarapayım Qarakenttiń balaları. Hesh kimge keliń, давайте oynań degen joqpan. Hesh kimdi bezovta qılǵım kelgen joq. Sistema atıp jiberip, yamasa basqasha. Sluchaylar bolǵannan keyin meniń júregim jarılıp qaldı, jigitler, короче. Конкретно bir tempke túsip alǵan, jigitler. Смело 1000 laykpen shıǵatuǵın bolamız bar ǵoy. 1000 layk и просмотр, 10 000 просмотр bola ma? В общем, YouTube'tıń sistemasın buzamız, короче. А так sizler tayın bolsańızlar, hár qaysıńızdan óz qollawıńızdı bolam. А так, Qaraqalpaqstanda kibersport bar, jigitler. Так. Quday qálese, jigitler, oflaynda ótkiziwge, LAN turnir ótkiziwge, а так, men de tayınman. Házir Ózbekstanda qaysı turnir kórdińiz, jigitler? Odan da jaqsı qılıp ótkizip bere alamın, jigitler. Sizler ushın men bári zat islep turǵanım. Sizler tek bir dana laykıńızdı basıp kelip, bunday balalardı qollap ketseńizler, boldı. Sizlerden soǵan kútemen. Bilesizler ǵoy, qurı sóz emes, ámelde istegendi jaqsı kóremiz bizler. Qaraqalpaqpız ǵoy. Ya? Mınadan keyin Miramar ma? Qálegenimiz uqsap, jigitler. Eventti arqayın oynap, máselen, public oynaǵanda ne degen oylar kelip qaladı ǵoy. Ózimizdiń balalar menen event oynaǵanda qalay boladı eken dep kórip. Короче, mına búgingi oyınlar erteń ushın tayarlıq, ya? Sonday tayarlıq esabında ótip otırıptı. Basa beriń, давайте, kettik. Áwmet barshańızǵa. Mine, xayallar, parwaz. Bul dalaǵa shıǵıp ketti ǵoy. Búgin bilgenimiz jeter, короче. Erteń, в общем, masqara, bári jaǵınan tayarlanamız. Shou boladı. 1000 laykpen shıǵamız. Yaǵnıy, búgin oynap atqan barlıǵıńızǵa raxmet, jigitler. Shaqırmasam da kelip atırsız. Без отказ. Всегда usı jerde, именно bizlerdiń balalardıń eń qollaytuǵınları tap búgin oynap otırıptı. Kúte almay qaldım. Ne isteyin endi? 01. 5 minut keyninen basladım. 6 minut pa keyninen basladım ǵoy. Kettik, jigitler. Eba. Ничего. Mine, Pochinkide. Ya. Pochinkide jigitshalar mına jaqta rush penen soǵan. Azatqa qashıp ketti. Mına jigitler. Túsedi, ещё Pochinkige túsedi, taǵı óledi sonıń menen. Strim qarap otıradı. Jigitler, uyıqlamasańızlar, до утра jibereyik ana buǵan. Strim qashan óshedi eken, kóremiz. Sol waqıtta óshiremiz. Если sizler aktiv bolsańızlar, laykti gúmbirletip basıp otırsańızlar, mınanıń bári event joqarıdan túsip atqan event kóremiz. Adam, jigitler. Keliń, mınanıń bári joqarıdan túsip atır. Pochinki ne bolıptı? Oy, taǵı tústi. Saymon be, NNN. Jigitler, mınaw hesh qanday prizovoy emes búgin, yaqshı ma? Jigitler, kestik pa? Taǵı prizovoy emes dep júrmeń. Prizovoylar erteń. Именно usınday atmosferada boladı. Búgin tayarlıq. Если чёткий qılıp ótkizsek erteń, ol jáne turıptı. Jáne de basqa klanlarımızdı qollap júremiz. Vinsmak. Birin-ketin klanlarımızdıń barlıǵın kóterip alamız. И armiya bolamız, ya. Mınaw jerde. Oyın qaraǵım dep turıptı. Ya, Vinsmak. Xa-xa. Vinsmak. Shırlap qalatın boldı ǵoy. Mınday sırtqa shıǵıp ketken ǵoy. Bounty. A, jaqsı kútip aldı. Vinsmak. Mına jaqta LH, Monster Shoxa Elan. Aha. Qaraqalpaq degen boyınsha. Júdá jaqsı. Sasuke, Bayram, Qayrosh, Jámishka. Másh komanda 64 oyınshı. Eva. Чётко. Bayaǵı ne qıldı? Al, mına jerde Predator menen Kings Power и Fire Ladies oyınshısı ortada. Fuck. Ayaq naq. Make komanda 61 oyınshı. Boldı, boldı, Alan aka, от души raxmet. Toǵırjan. 95 kóteretinde, kim o? Qaysı 95 bu adam? Jigitler, если birge berseńizler, Qaraqalpaqstan bayraǵı joq bolıp qalıp, jigitler, birge ayıramız bar ǵoy, Qaraqalpaqstan bayraǵın kiritemiz. Kúnde postına jaza beremiz, jaza beremiz, ásten, ásten yayıq. Birden bolmaydı, jigitler. Oke. Jáhán Rajıq qalasında. Mına jaqta Luttıń kókesin qorqıtqan Sasuke. 22 komanda, 56 oyınshımız. Eventte oynap atırǵan Qarekeń oyınshıları. MK Jáhán, Jáhán, Kazak, Kımız. Eba, mına qara, Frozen, Ruslan, Dasta, Qanat Mırzabaev, Razen, Berdaq, Soxa, Draka, Maga, Per, Vijer, 12, GK, GS, e? GS, Z, NKS. Al, mına jerde, в общем, masqara bolıp kóremiz házir. Bir-birinen qashpaydı bizlerdiń olar. Sonısı ajıralıp turadı ǵoy. Bismarck. NKS, yaǵnıy Gulima. Gulimpol. Assassin hám de Free Palestine degen oyınshımızdı kóremiz. Jeti kill olardıń esabında. Jigitler, kanalǵa tıń-tıń-tıń etip aǵza bolıwdı umıtpańlar. Qılasır, erteń kórsete qoyayın. Erteń degenim ǵoy, endi jigitler. Onı ar jaǵınan ne bolatının aytıw qıyın ǵoy, bizde prizovoy degen kóp boladı jańa jılǵa. Oy, oy. Boldı, bratan, raxmet, bilemen ǵoy, isenemen ǵoy sizlerge, sodan keyin baylanısqa shıǵıp atırman. Raxmet, raxmet, поддержка ushın. Bárshemizge raxmet, jigitler, húrmetli tilegińiz bolsa, háreket asa beriń. Berik, Sipay, bilem, bilem, qarayman. Yura, taǵı bola ma? Qatnasa alamız ba? Bizde tórt bala oynap atır. Qatnasa alasızlar. Usıdan keyin boladı. Sebebi balalar, a tak, oynap atırıptı ǵoy, 20 komanda, 50 oyınshı. Bári strimge kiredi degen ol. Aytıp turman. Kele alasıń, ótesiz. Jigitler, strimde otırıpsız ba? Strimde otırıpsız ǵoy. Ótesiz, ósipseń be strimde? Ósipseń ǵoy strimde. Ne boldı? Jigitler, именно mına kanalǵa kelip barıp, bir ǵana подписаться etseńiz, kanalǵa aǵza bolıp qoysańızlar, videolarına kirip, arqayın qarap, layk basıp qoysańızlar, Qaraqalpaqstan artına qoyıp alıp, veb kamera qosıp, ózimizdiń qarapayım qaraqalpaqtıń balası Dota oyının oynap atırıptı. Dota oynaytın dosıńız bolsa, Dota imperiyasına bizge járdem bereyik. Ya, mına jaqta, mına kanalǵa jigitler, Ótesh West degen. Dota. Este qaladı. Qısqa ǵana Ótesh West. Bizlerdińge uqsaǵan uzın emes. Extra action game. Zato bizlerdiń biraq ayqay-shuwı bar, ya, aytqan gezde tempri bar. Tempri me, tempri me? Sonday zatı bar. Mına jaqta ne? Pochinkide Kings Power oyınshıları. Ájelde altı kill. Kúsheyip ketken ájel. Mına jaqta Fire Boss, Winsmark, Assassin, mına jaqta Goliman, ele toqtasıp atqan joq. Mak. Nede? Bizlerde 26-komanda ma? Mıyaqtan 24-komandanı izlep alayıq. Fire Boss. Zor oyındı kóremiz házir. Ana kanalǵa kirip aǵza bolıp qoyıńlar. Ózimizge, balalarǵa. Qalay da qaytadı ǵoy sizge de. Usılay kim baslasa hám поддержка qılıp baramız, ya. Hár qaysımızdıń ornımız bar eken, jigitler. Bir kún Dotaǵa qızıqsańızlar, именно sizlerdi qollaydı. Dotadan kúshli tanısıńız bolsa. Qalay da qaraqalpaq, ulıwma kimdi qollasaq ta, qaraqalpaq ǵoy, jigitler, anamız. Shetten hesh kim qollap ketpeydi. Ótesh West Dota. Al, odan keyin, jigitler, erteń prizovoy oyınlarǵa qatnasıw ushın mına kanalǵa aǵza bolmasańız, prizińiz berilmeydi. Bir ǵana shárt, usı kanal bolǵanı. Erteńgi. Просто sizler priz qap qoymań dep atırman, jigitler. Ol oyın eshek qayta проиграть bolıp ketedi. Ne siz qayǵırdı? Utıp bolıp ala almay qaldı degen bir túrli ǵoy, jigitler. Sonıń ushın da kanalǵa aǵza bolmasańız bermeydi. Sonıń ushın basıp qoyıńlar, umıtıp ketpeń. Erteń utsańız, смело izlep júrip beretin bolamız prizińizdi. Al, keldi. Goliman. Lobbiǵa jiberildi. Winsmark tárepinen. 16 komanda, 38 oyınshı. Mıyaqta bes oyınshılar. Mına jaqta J. Qayratı. Tak. Chu, chu, chu. Suwdan shıqtı, mınday jaǵday. Barlıǵı robotta. Mında bizlerdiń jeke challar. Bolsa, shıqsa etesiz. Mında, buradan. Ha, mına jerde bar. Ela. Aha. Mına bir kill jaǵday. Ellon, masqara oynaydı eken bar ǵoy. Молодец. Sol, al mına jaqta Turan Boys. 14-nomerli komanda. 14, bári 14 desem basqasha. Ellon, ahwal qıyın. Tiri qaldı, ya? Sonsha oqtan bolsa, oq tiyip otırsa. Ellon, давай. Mına jaqta kóresiń de. Doni, DMZ, Ellon bolsa, ой, ясно, туда. Ellon, ahwal qıyın, Ellon aldında full, bir full squad, bılay ashıqsha turǵan. Bir oyınshı ushın artıńdı ashıp beriw ol qáte, ya, dep oylayman. Jáne de. Молодец. Al, sen jap, ha, túsindi. Al, bir DPS qural, yaǵnıy Donidiń arqasında. Keyingi jer az. Donida altı kill, eba. Kill berseshi, onı sorala. Predator. Joq. Shoxa, Elon, Shoxa, молодец, Shoxa. Mına jerde Shoxa ǵana qaldı. Bir kill saǵan. Shoxa, Shoxa. Oy. Raka. Tema. Bes kill. Ol jerde qalǵanday. Uchixa, Maman, Mechko, Raka, Shoxa. Shoxa. Logo berdi. 16-komanda, ya, bul. Turan Boys penen нормально qarsılas boladı házir. Bári, bári minus bolǵanlar. O. Saat 2 bolıp atırıptı. Bizlerdiń balalar degen ele uyıqlamaydı. 107 layk turıptı da. Go, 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 go. Раз. Bul eki. Eki. Okey. Go, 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 boldı, buyırsa. Boldı, 16 adam kiredi bizde. 70 adam degen, 80 adam jıynalıptı ǵoy, jigitler. Qaydaǵı ol? Sizler saat neshe bolsa hám strim degen toqtamay kete me deyim? Aha. Jaman raxmet, Joxa. Qollap-quwatlaǵanıń ushın. Qaraqalpaq. Ras, á? Mine, eki qarsılas bola. Dos kim bar? 26 oyınshı. Raysa 7 kill. Bir muǵallim. Oyın basqa jerge ketip atır ǵoy bul. Ózińge, ózińge. Biraq, qáne, balalar oyın kórse, Ózbekstan degen oyınshımız. Aldınǵı oyında mınalar birinshi orındı aldı. Deputat full открывание ketip baratır, házir búkset bar ǵoy mınalar menen. Altınshı. Байqadı, bir frag. Rich boy, Uchiha, Oxa, нормально, 5 kill. 26 kill. Jeti komanda, 21 oyınshı. Bar, 17 kill. Ali chё, 4 kill. Jeti komanda, 20 oyınshı. Jer baslap kirip ketti. Ragan. Berdaq. Всё. Oy, nok Alisher. Ryzen eń aqırǵı oyınshı. Eki nok. Oo, Berdaq, Ájanlıq, Berdaq, Raben, Berdaq. Azınlıqtı. RP emes, mınaw prosto oyın, jigitler. RP erteń boladı, soǵan tayarlıq kórińizler. Годзилла, депутат, Узбекистан, Годзилла. Ага. Tórt komanda oyınshı. Jigitler, odan keyin bizde Use servis bar. Eń arzan, eń tez, eń isenimli, eń bereketli Use servis. Ssılkasın bereyin be sizlerge? Уже aytıp kettim. Esletip qoyayın, jigitler. Mine, mına ssılkaǵa ótseńizler, Use servis bar. Ya? Kelip, arqayın. Ózimizdiki bar. Áje. 9, 14. Yaram, uqlamay jiberdi. Momantar. Úsh komanda, 12 oyınshı. Yaǵnıy, úsh komanda da full. Jigitler, mında ekinshisi Max, deputat, yaǵnıy Godzilla, Nurzaev, Uzbekistan deydi. Hám úshinshi komanda, jigitler, Vijer, Respoy, Maman, Uchiha, Draka. Úsh komanda full jetip keldi. Mine ǵoy, sulıw, ya. Mına jigitler. Al, sizlerge rotaciyasın kórsem, qalay jaylasqan? Kim zonada? Siz zonada emes. Keyingisi bar ǵana zonada. Tak, mine, qızıqlı kórsetti. Tak. Saat 2:30 boldı, qızıq emes. Vijer oyınshılar, yaǵnıy 16-nomerli oyınshılar 19-nomerli komanda ústine basıp keliwde. Al, mına jaqta Raven basımshılıq qılıp, qolda basım bolıp atırıptı. Mama, tórtinshi, altınshı, oyınshılar aralasıp ketti. Ne bolıp ketti? Ayawsız. Raven Tojanakov, Draka tárepinen. Barlıq komandada hám nok bar, minus bar. Draka тоже minus. Úshinshi komanda nomer. Dosların tiriltip alaman degen háreket bar edi. Ol qıyın. Max, Deputat, Godzilla. Áste aqırın zonaǵa kirip barıwda. Mına jaqta jel jaqsı bolǵan imkaniyat bar. Al, jaqsı kútip alǵan. Max kútip aldı. Al jerde eń aqırǵı oyınshı Deputat. Eń aqırǵı Deputat. Bul Kings Powerda eń jeńis. Masqara Killer seriyası. Tak. Qaraqalpaq jel. 14, 20, 27 kill menen Kings Power házir top alıp ketedi. Max, Deputat, Ózbekstan, Gulmurzaev, Godzilla. Max oyınshılarınan úsh kill, top eki. Maman, Rich Boy, Draka, Uchiha, VGR oyınshıları. Top úsh nátiyje. Top tórtte Herons penen Maga. Herons toǵız kill. Al top beste Gorode, Ibrahim, Ruslan, Flame, Qaraqalpaq. Tórt kill top bes, Frozen, Alisher, Ryzen, bes kill top altı. Peka, Legend, Elijah, Joka. 12 top jeti. Vince, Mak, Poetic, Roshal, Rice. Toǵız kill top segiz, Turan Boys oyınshılar. Segiz kill top toǵız. Top 10da jeti kill. Tribunada Ǵayrat penen Aman, nol kill top 11. Тоже Mega Predator oyınshıları úsh kill, top 12. GST eki kill, top 13. GS oyınshıları. GGG oyınshıları bir kill, top 14. Fire Lady segiz kill, top 15. Vision MKS. Al, jeti kill, top 16. MKS oyınshıları. Kus Family jeti kill, top 17. 95 oyınshıları úsh kill, top 18. NSPR Ranger eki kill, top 19. Sasuke bolsa nol kill, top 20. Qanat Mırzabaev, Ibrayımov nol kill, top 21. Qayrosh, Sasuke, Bayram altı kill, top 22. Fire Ladies úsh kill, top 23. Utson bir kill menen top 24te. Kings Power oyınshıları bolsa jámi 27 kill menen top birdi qolǵa kirgizip atırıptı. Kings Power oyınshısı Heroes eń kóp kill qılǵan oyınshı, toǵız kill. Berdaq bolsa eń jas oyınshı Kings Power. Al Qaraqalpaq eń aqırǵı kill komandası ushın top bir di sawǵa qoydı. Eki matchtan keyin bir Telegram qarayman, qarayman. Қазір. Adam, jazamadım ǵoy. Sol. Қазір, қазір, buradan. Jazıp qoyayın ba? Telegramda mende adam kóp, jigitler, 100den kóp adam. Masqara. Men azanda kelsem, Telegramǵa qarawıma ótip ketedi ǵoy, jeter waqtım. Men ne qasıma qoy, qoy. La, la, la. Jeter. Jaqsı, jaqsı. Всё, tamam. Go, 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 go deyik, qáne. Kim bar? Jigitler, kettik, basıp taslaymız ba? Qáne, bar bolsaq, bir júgim alayıq, bolmasa uyıqlayıq. Jigitler. Go, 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 go. Ózi sonday yarım túnde. Bayıwlı ájel keledi. Ájeldiń keletin waqtı ǵoy. Eba. Ne deydi sonda? Давай, давай, kettik, давайте. Давайте basıp shıǵayıq onda. Qansha? Erangel, Miramar, давайте, jigitler. Eki-úsh dawıs qaysısı birinshi jazıp jiberse, men sonı ashıp jiberemen. Sekundta jazıp ashıp jiberemen, jigitler. Kettik qáne. Birazdan kórsetemen, boldı. Boldı, boldı, kórsetem, bratан. Короче, búgin просто test, anaw mınaw asha almay qaldıq ǵoy stream, sol ushın ashtıq yarım kúnde. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Jazıp jiberiń, mına jigitler. Bir awız ǵoy. Сразу ashıp jiberemen sonı. Miramar ashıq ǵoy degen ishte teń bolıp ketedi ǵoy, ya. Erangel, Miramar, jigitler. Qaysısı, ivent pa? Bootcamp jibereyik pa, bootcamp? Только Sanok ashamız da, только bootcamp ashamız. Sanoktan oynap kóre alamız ba? Karta загрузка etilgen emes edi. Erangel qaysısı? Jáne ivent jiberemiz ba? Iventti jańaǵıday tawsılmay ketedi. Miramar ma? Miramar. Miramar. Sen ayt. Miramar. Miramar. Úsh dawıs Miramar bolıp ketti ma? Yaq, eki adam ma? Eki, eki. Eki, eki boldı dawıs. Bir adam jazıń, qáne. Qaysısı tez jazsa, Sanoktan keyin Erangel oynayıq, brat degennen keyin. Kim? Eki, eki. Usı da birew jazıp jibersin. Miramar. Boldı, boldı. Miramar. Без отказа kettik. Miramar kartası. Miramar mında. A, men ne istedim? Oyınshı bolıp. Oyınshı emespen ǵoy. Disco, disco party. Disco party. Давайте Miramar, jigitler. Ivent qosıp qoydım. Miramarǵa ivent qosıp jibereyin be, ózim qolımızda. 398 90 98, jigitler. 398 90 98, kettik. Prag. Bizde Prag, Prag neshinshi match? Prag úshinshi match shıǵar, ya? Neshinshi match boldı? Úshinshi match eken, jigitler. Miramar. ID. ID. 398 90 98. Waqıt az ǵoy, kiretin adam kiredi ǵoy. Bir. Tak. 0-2. Prag 3 qoyamın. Kestik pa? 7 minut qoyamın. Negizgi 12 minut qoyılatın edi. 5 minut qoyamın. Baspa eken. Aw, mınaw Miramar ǵoy. Jigitler. Miramar. Kettik. Erteń sen Miramar qoyıladı. Miramar ivent joq ǵoy. Bar ma? Bir túrli ǵoy, bassa. Tak. Kóremiz eken. Ya, заебал degeni qalay edi, jigitler? Bolmaydı ǵoy ol. Там, что там? 36 boyınsha. Jigitler, erteń mınanday boladı. Ózim bar. Saat 02:41 ma? 02:43te start, уже 2 minuttan. 37 adam bar eken. Ебать, uyıqlamaǵan. Так. FPS bolsa FPS. 1 minut ótip ketti ǵoy. Meniki da basıwım kerek, jigitler. Bolǵan ǵoy ózi. Qansha? 41 oyınshı. Нормально. Birinshi márte búgin shaqırıptı, jigitler. 46. 47. Há, durıs alıp qoyıpsıń ba? Платный boladı, eba. И также на Oba, ket. Turayıq onda. Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. See, when you're gone, I'll still be Bloody Mary. If your PC ever crashes and turns into a black screen, then this is how to fix it. Hold down Windows Control Shift B. This gives your graphics drivers a little wake-up call when pressing these keys. If your PC ever crashes and turns into a black screen, then this is how to fix it. Hold down Windows Control Shift